tong chini dopharok. O hani bebak bukung bararok. Chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa. Thanglainai, thanglainai, yapri baksa khe joto thanglainai. Sanlainai, sanlainai, khorang baksa khe chini hano sanlainai. Nangkha hwnkhe thwinai, chini imangno mwthang swnamnai. Kwrwng kwchak wngya hwnwi, bukung bara joto thansa wnglainai. Tamo Hindu, tamo Christian, Tipraland ni joto yapri selai. Hai khe bo pandani president. Chwng joto leader rokno ang koinai, khoroksa khe khoroksa chini sir NG thwithanai, bini borok kwrwi phano bini mangno chwng poito khlaiwi, bini mango jotono pal khe khum bok lai. O phaiwi bwskangni chini jordar andolonno chengwi rinani je pandao phai sokphaimani bagwi norokno paiphlaiya hambai. Tai o pandao phai manjak phainai chini je security jara tongnairok, borokno paiphlaiya hambai, chini program no naithok khlai tlangnani bagwi borok chwngno sohojogita khlainani bagwi phaijak. Press media বন্ধুদের ধন্যবাদ জানাই। আজকে এই ঐতিহাসিক দিনে আইপিএফটির এই প্রোগ্রামকে কভারেজ করার জন্য আপনারা এসেছেন, আপনাদের অজস্র অজস্র ধন্যবাদ। Ani tabuk south o tei kisa program tongmani bagwi ang kisa swkang kok ma sakha, boni bagwi besi kok logriglak. Ani slai chini youth IPFT ni president tongo, chini ani ata khachuksa ata Dasubo tongo, bo agi TUKS ni general secretary. Tabuk IPFT ni CEC ni special invitee member borok kok narwknai paisukyawi kebo ta thanglaijadi. Tinini o dino sudu IPFT ni kormokorta simiya. Gana o tongnai jotto takhuk tai bukhuk song, Pramod Nagar bazaro tongnai jotto takhuk tai bukhuk songni proti ani ahban. Takhuk tai bukhuk song, Tripurani itihas norok sai mano, tabukni bortoman bo norok sai mano. Ang kok sanani swkang norokno kaisa message rinani thang tongo. Bwskang 2026 ni swkang এই ত্রিপুরা রাজ্যে বড় ধরনের রাজনৈতিক পরিবর্তন হতে চলেছে। 2026 ni swkang Tripura rajyo boro dhoroner rajnoitik poriborton wngnani bwkhak thang tongo takhuk tei bukhuk song. Ei rajnoitik poriborton kwbangma rajnoitik dol, pasapasi kwbangma borokno confuse khlaiwi toiri khlai ri manno. Norok lama ta koro de. Tangwi hinkhe chwng jottono sai mano. Tripura rajyo o ADC elakano twiwi Tipraland rajyo IPFT 2009 o tamni bagwi saknani nangkha, abo chwng kaham khlai sai mano, aboni je mul karon. O Tripura o Tiprasarok majority 80%. 100 jona o 80 jon no Tiprasa rok tong tongmani raja amolni phuruni simi. 1971 sono jephuru Bangladesh no sadin khlainani bagwi Bharat bai Pakistan juddo wngkha, aphuru lokho lokho, prai 15 lokho phatarni borok ek juge Tripura rajyo o habwi riphaimani bagwi chwng oro 5 lokho tongjakmani, abo 15 lokhoni chapok laiwi chwng kom wngwi thangkha. Gonotontro o butabuti bai sorkar gothon wngo, kintu chwng kom wng thangmani bagwi butabuti bai chini ichha twi chwng sorkar gothon khlai manliya. Je karone Tiprasarokni ha, bini development, bini ostitto, bini identity no mwthang tonnani bagwi je sorkar chongjago, a sorkar rok daityo naliyani gwnwi twrwk twrwk chwng oro kwmaui thang tongo. A kok 2009 ni simi chwng phirwi kok pirlaiwi phaimani, tasing ani slai swkang, ani khasuksa ang phayung Kwchwrai norokno sai khwnarikha, bo 2011 ni simi ei Tipraland movement no kwrwngjak. Chwngno bono yak romwi yak kolsai kario, tabuk bo bo chwng bai movement khlai tongo. Boni bagwi Kwchwraini bagwi phaidi chwng, karon chwng oro rutuk phai phuru bono no puila mano, tai kebo no manya kho, boni bagwi pal khlai Kwchwraini bagwi chwng yapha khoroknwi nai tabuk tai mano. Kintu norok jotono sai mankha, thangnai koyek din swkang, koyek mas swkang, Bangladeshi go back, Bangladeshi rokno oro illegal immigrant rok ma tongya, kwbangma dhoroner andolon nukha na takhuk tai bukhuk song. Chwng abo 2009 no sai mankha. Age 1971 sonni 25 tarik March jora hwnkhe no aboni slai swkang je tongnai rok se Tripura ba Bharatni nagorik. Tabuk Bharat Sarkar ain songsodhon khlai rikha, 2025 jora je phainai, 24 jora je phainai, bobo tabuk ei Tripura tei Bharatni nagorik wng thangkha. 71 sonni andolon khlaibo khlaibo se kulmanya kusung. Abo tabuk 2024 jora wngwi thangkha takhuk tei bukhuk song. Kintu nwng 2024 jora no rwkhlai di. Abo to bad no ridi. 1971 sono je phatarni borok hapainai, a borok rokno rwkhlai rohormani pore phano se chwng majority wngliya. Abo chwng 2009 no sai mankha obo hai ghotona wngnai. Boni bagwi chwng chethrwi nailikha. Tiprasa mukti mannani ekmatro single kaisano dabi tongsio. Je dabi mankha hwnkhe chwng tei Roman script ni bagwi bo sirok khongna nangliya. Phatarni borok rokno go back bo hina nangliya. Chini hospital chwngno khulugwi chaloknai, chini court chwngno chaloknai, adaloto chini Kokborok baino case wnglainai, ukil rokbo Kokborok baino mamla lorai khainai, school o bo Kokborok baino porinai, joto dokan pat jotono Tiprasa no wngnai. Obo wngnani ekmatro sombhob ADC elakano twiwi Tipraland rajyo mankha hwnkhaino obo sombhob. Obo sara chini oro tai kunu dabi andolon khlaimani abo sudu sudu lengpranani sara tai kunu goti kwrwi. Boni bagwino tabuk 99% wngkhe pe je illegal migrant ni movement, onek kisu movement ni nukmani pore bororok clear wngkha, teibo kaham khai sai mankha je Tipraland IPFT rok 2009 sono je andolon khlai langmani, ei Tipraland dabi abo sara Tiprasano tai mwthangwi manliya. Joto Tiprasa, 99% Tiprasa rok obo bujikha. Boni bagwi o bujijak joto Tiprasani bagwi IPFT rokno yachak sogo, tei yapha khorokwi phaidi chwng borokno yachak sognai takhuk tai bukhuk song. Jotono pal khai yaphani takhuk tai bukhuk song. Ang yapha khorokdi himani karon tongo. Tini sara Tripura rajyo o hajar hajar ei Tipraland chara tai Tiprasa banchiliya hinwi swmai tangwi hajar hajar borok sara Tripura rajyo o sudu hajar hajar borok ya kwbangma netritto agi jara IPFT khlai thangnai obo hai tabor tabor neta sara Tripura o tini 4 tarik November 2025 o join khlai tongo tabuk tai bukhuk tong. Phaidi sara Tripura ni bagwi jotono chwng pal khai yapha khoroknai tai waisa tabuk tai bukhuk tong. Kintu o jaga phaiwi ang kok khnakha. Kok khnanani swkang ang norokno 5 minute no tinini lecture rinai takhuk tei bukhuk song. Ei IPFT ni Tipraland demand no kwbangma bororok sai mankha. Tipraland jodi mankha hwnkhe oroni Tiprasarokno tai painai kwrwi sara Bharat borsho o number one ni condition o thangwi mano o jat. Tangwi hwnkhe omo 5000 bosor raja bai chalokjak o jat. Je jatni raja kwrwi sei Mizo rok 1987 sono rajyo manma bai Bharat borshoni jottoni ek number sikkito wngwi thango hwnkhe, ei 5000 bosor raja bai chalokjak ei jat, o jatno Bharat borshoni jottoni slai unnoto jat wngwi thangnai, obo sai manmani bagwi 2019 ei Tipraland no sokomornani bagwi boro doroner chokranto cholikha takhuk tei bukhuk song. Ei Tipraland jodi mankha hwnkhe o jatno tai paiglak, kono jagao paiglak. Kaje ei Tipraland no sokomorli khinma nangnai. Boni bagwi chwng jotono sai mano 2016 o Astabal Moidan ni ghotona takhuk tei bukhuk song. 2016 o jephru Tipraland ni rally wngo Agartala sohoro, dalan saka theke suru khlaiwi dokan ni bororok nongkhorwi hamla khlaikha. Sara IPFT Tipraland hamjaknai rokno Astabal Moidano totally hopung griho bondi khlaiwi chobwi toni rijak kha takhuk tei bukhuk song. Bamfront sorkar tongo aphuru. Andolon porjonto khlainani riliya ei CPM sorkar. Aphuru uansuk laikha 2016-17 o CPM jodi Tripura rajyo o tongkha hwnkhe Tipraland dabi rina to dur. Tipraland andolon porjonto khai rina riglak. Boni bagwi puila Tipraland andolon khlaina hwnkhe CPM Bamfront namok ek jontrono Tripura rajyoni khitarwi ma rohornai. Ei Tripura rajyoni khitarwi rohornani bagwi IPFT simi bai chukya. Andolonno mwthangwi tonna hwnkhe kuno ekta jatiyo dolni sahajyo ma nanai. Obo chinta khlaiwi Sir NC Debbarmani netritwe aphuru je IPFT, BJP, je BJP ni oro yarwng porjonto kwrwi, je BJP ni oro village committee ni member porjonto kwrwi, sei BJP no yak romwi Tripura rajyo o sorkar achugwi rikha takhuk tei bukhuk song, Bamfront namok ek jontrono utkhat khlai rohornani bagwi takhuk tei bukhuk song. Chwng sophol, tini oro je Tipraland ni kok je chwng chirikhogwi tongmani, tini Bamfront jodi tongkha hwnkhe, chwng o andolon tini oro phai kok sai tong manglak khamon. Kwbangma kormochari jara Tipraland no hamjaknai, ei kormochari jotono suspend wngnai khamon. Sei 2018 o jodi chwng CPM no norwi rohorwi manya hwnkhe, tini oro kwbangma media jara Tipraland ni hamjaknai, media Tipraland ni andolon no movement khlai tongnai, je prochar khai tongnai rokno, borokno bo sini sini wngwi borokno nok bisingo chobwi toni rikha takhuk tei bukhuk song. Ei rokom poristhiti wngkha aphuru, je karone Gonotantrik andolon porjonto khlaina riya je CPM, bwrwiphang buphang hai ei CPM no IPFT BJP no khomota achukriwi ei CPIM no utkhat khlaima rohorkha takhuk tei bukhuk song. Bo yaphuru kwbangma no hinkha, BJP no oro twi phaikha, BJP no oro twi phaikha. Ma tongkha. Tubiya hwnkhe chwng tini oro andolon khlainani. Tini Motha hinwi kwtal dol nongkhorwi andolon khlainani sudu. Tini IPFT para para o je gram rally khlaina siko. Ei IPFT BJP no romwi sorkar achukriwi CPM no utkhat khlai rimani bagwi no takhuk tei bukhuk song. Tabuk swk jora Tiprasarok je kuno andolon khlai tong mankho takhuk tei bukhuk song. Tini ei CPIM no norwi BJP sorkar, IPFT BJP sorkar jodi phai sokpaiya hwnkhe sei 37,000 family Mizoram ni je Reang soronarthi, borok tabukbo soronarthi no wng tongkhamo takhuk tei bukhuk song. Tini ni Sir N C Debbarma ni netritwe gayer jure ei BJP sorkar no pressure riwi tini sei Mizoram ni je 37,000 je soronarthi je family borok no tini Tripura ni kwbangma je jagao, sara Tripura ni kwbangma je jagao borok no chwng tini o jaga ni voter swnamwi, ration card swnamwi borok no Tripura o asroy rima ririkha, jehetu borok chini o jaga ni borok. Ei BJP sorkar no tubui, IPFT ei BJP sorkar no tubui kichu manya, kichu khlai manya. Kintu kichu khlai manya phano sei 184 jon ni je raja Rabindranath Thakur ni mungwi sonman manwi borokno sorkari chuti rijago. Guru Nanak ni birthday achaimani salo siri sitini simi sonman riwi borokno sorkari chuti rijago. Kintu ei Tripura rajyo, je Tripura rajyono 50 bosor sason khlaiwi tini ha, e hano narwkha chini rajarok. E rajani mungwi chini Tiprasani kaisa sriti porjonto omo hai palon khlaijakya. Tini IPFT BJP sorkar Tripura rajyo o gothon wngmani poreno Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni je achaimani salo 19 tarik August, bono Rabindranath Thakur ni achaimani salno borom rimani hai, Guru Nanak, Hozrot Mohammad borokni achaimani salno borom riwi sorkari chuti ghosona khlaimani hai, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni achaimani salno ei sorkar phaimani pore bini achaimani salno sorkari chuti ghosona khlaijak kha takhuk tei bukhuk song. Sonman le kaisa mankha. Kichu maya IPFT ni kono dabi tabuk jora maya kho takhuk tei bukhuk song. Kintu sonman mankha je Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya chini Agartala biman bondor swnamwi klangkha, bini mungwi CPM ni amalo Rabindranath Thakur ni mungwi onek kichu khlaina laikha. Ei sorkar phaino ei biman bondor ni mung tabuk Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya biman bondor pharjakha takhuk tei bukhuk song. Kintu ang tini oro phai khwna phaikha takhuk tei bukhuk song. Kisu BJP ni mungwi, abo BJP ni central bai kunu jogajog kwrwi. Nwng MLA to dure tha, village committee ni member porjonto kwrwi sei dolno IPFT bwrwi phang buphang hai ei CPM no uthogwi nono sorkaro achuk rimani no nwng tarno tapok di takhuk tei bukhuk song. Omo Tipra Motha party ya, omo CPIM party ya, O IPFT Congress party ya. Obo IPFT, obo 12 din sara Tripura rajyono, onnanno Bharatborshoni onno state bai swkagwi Boromurano block khlai riwi sara Tripurano bichhinno khlai rinai jat ei IPFT no nwng Motha, CPM, Congress bai tulna ta khaidi, tangwi hinkhe nono sorkar achukni tuknai obo IPFT takhuk tei bukhuk song. Norok hai masa mangni peteng patangni karone BJP bai IPFT ni somporko nosto wngwi thang mano. Ang a kok se sana thango. Ar muitu narwkdi, 2019 theke 2023 ei IPFT ni Tipraland no sokomolna bagwi borok uansukjak. Ei Tipraland andolon no sokomolna hwnkhe IPFT no ma sokomolnai. Karon Bharatborshoni Pradhan Mantri office o, Home, Swarashtra Mantri ni office o, Rashtrapati ni office o Tipraland sanwi ekta rajnoitik dol no kagoj submit khlai tongo. Abo wngkha IPFT. Bukhuk bai ya takhuk tei bukhuk song. Bukhuk bai kwbangma andolon wngo. Tabukni jugo bukhuk bai choliya. Tabuk kagoj potro ni jug, media ni jug. Tipraland dabini ekmatro IPFT ni je memorandum, Pradhan Mantri, Swarashtra Mantri, Rashtrapati ni aro sudhumatro Tipraland dabi khlaiwi IPFT simino submit khlaiko. Boni bagwi ei IPFT no sokomolwi ma khibnai. Ei IPFT no sokomolya hwnkhe Tipraland dakti no kari khibnai omorok. Tipraland mankhai chwng oro ma tongla, oro chwng rajniti ma khaigla. Obo hai je uansuknai je group, je dol, 2019 o IPFT no sokomolna bagwi boro dhoroner chokranto chalokha takhuk tei bukhuk song. Ei chokranto khlaiwi IPFT ni tabor tabor neta montri, MLA jottono jalo khlaiwi yakarwi thangbaikha takhuk tei bukhuk song. 2023 o phaiwi jephuru ang oro phai nukphaikha, IPFT totally norok kongkal obostha nukjakha takhuk tei bukhuk song. Ki khusi tai kubui ni dol, IPFT norok kongkal khai thangkha, IPFT baikha, tabuk le tai Tipraland kwrwikha, IPFT baimani borok tongthokya takhuk tei bukhuk song. Tipraland andolon tai Tripura o kwrwikha, aboni se borok tongthogo aphuru. Kintu 2023 theke 2025, matro 1.5 bochorni bising sei norok kongkal IPFT tabuk singho hai khe bakhlok tongo takhuk tei bukhuk song. Tinini condition IPFT saichung Tripura rajyo sorkar gothon khai mangla, saichung ADC sorkar gothon khai mangla thikno, kintu tinini condition ang challenge ri sao takhuk tei bukhuk song. IPFT no kibai Tripura rajyo bo tai gothon khai manliya, ADC sorkar bo tai gothon khai manliya. IPFT ni phan phai sokphaikha takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi ei IPFT ni kormi rokni bagwi pal khe yaphak rok birdi takhuk tei bukhuk song joto. Jara Motha hinwi khai tongnai takhuk tei bukhuk song. Ang obo bo khwnakha tini, sudu BJP ni kormi simiya, Motha ni jara kormi hin tongnai rok, ang gam khe sai mano Motha ni central rok kunu jogajog kwrwi abo. Motha ni central ni neta bai jogajog kwrwi, Motha ni bumungwi dui tin jon kormi tinini sobha o bo borok ta phaidi hinwi mana khlaikha, miya horono ang Agartala tongtwi khobor khwnajak. Takhuk tei bukhuk song, IPFT sara Tripura sorkar bo gothon khai manya. IPFT sara ADC sorkar bo tai gothon khlai manliya hwnkhe nwng IPFT no nanglak de? Tipra Motha bo IPFT no nangnai, BJP bo IPFT no nangnai. Kajei sadu sabdan, nini masa mangnwi ni bul ni karone Tipra Motha bai IPFT kaham somporko wngwi tongmani bisingo nini karone jate ta dera thun, abo IPFT tini ang General Secretary norokno onurodh khlaio. Karon IPFT no khebwi tai kebo phai manliya, abo muitu narwkdi. Chwng Tiprasa bai Tiprasa kwthalai tongna nangnai. Dol BJP wngwi mano, Motha wngwi mano, IPFT wngwi mano, CPM wngwi mano, Congress wngwi mano. Kintu jang jani dolo Tiprasa thangnani dabi khlai tongdi kwpal. Chwng IPFT, Mothani borokno IPFT o tongpla. Chwng IPFT ang norokno kok rikha. Chini uddesho BJP ni swbai borok tungnani ya. Chini uddesho Mothani borokno swbai oro IPFT o borok bangnani apni kunu ichha kwrwi chini. Chini ekta no hamba, jara IPFT khaikha agi, chini nogo kaisa kiphilwi phaibai de, aswk no chwng nango borok. Chini je IPFT khlainai jotto tabuk tei bukhuk chwng. Norok chokranto khlaiwi lama korokha, norokni kunu dus kwrwi. Chokranto kebo sai manya. Nwng ang phano kepelwi thang mano. Kintu dukho phai omo se neta rok le chokranto kwlaina uchit ya. Nwng jodi neta se chokranto kwlaiwi dol yakarkha hwnkhe, nwng bwtwi je neta no. Nini dolno swbainani bagwi chokranto choli tongmani sai manna nangano nwng. Obo se neta. Chini bwskangni je neta, tabukni je neta, chwng kwbangma athra bai tokjakmang, tokjakmang ekdom munjak. Pakka pukta wngwi thangjak tabukni IPFT ni netritto. Chwng tai sohoje lama koroliya takhuk tai bukhuk chwng. Chini jottoni jora hamya 2023, abo se lai thangkha. Tabuk tai ei IPFT no sikri sokro khlaiwi chal chokranto chalogwi swkamanani ei imanto bad torine IPFT no twino nwng sorkar gothon ma khlainai. Tabukni bortomanni je rajnoitik ni abas, tabukni bortomanni je rajnoitik poristhiti, ei kok sao takhuk tei bukhuk chwng. Boni bagwi jotto Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno ang koinai. Tipraland movement chwng chengnani bagwi thang tongo chini simi tei waisa second phase. First phase o je je dhoroner andolon nukha, aboni tin gun andolon khlaina bwkhak thang tongo. 2026 ni swkang IPFT ni kuno dabi jodi kendriyo sorkar jodi riya hwnkhe, IPFT oitihasik andolon ni bwkhak nokhorna thang tongo takhuk tei bukhuk chwng. Boni bagwi chwng kendriyo sorkarno bo koinai, rajyo sorkarni kuno dos kwrwikha. Rajyo sorkar chini je modality committee ni bisingtwi chwngno je TTC rinai hwnmani abo rajyo sorkar Bidhan Sabha o pass khlaini rohorkha. Kaje chwng rajyo sorkarno dos rimaya. Tabuk abo parliament o kwchajak. Parliament o chwng kendriyo sorkarno bar bar koi tongo. Thangnai 6 mas swkangbo chwng sai kai paikha takhuk tai bukhuk chwng. Bwskangni ADC election ni swkang IPFT no nwng je kok rimani abo chini dabi ya. Modality committee bai Tipra Territorial Council rinani hwnmani abo nwng se rinani hino. Chini dabi to Tipraland dabi se. Nwng rinai hwnmani abo ta late de. Abo 2026 ni election ni swkang no ride. Jodi 26 ni swkang riya hwnkhe IPFT tai waisa historical movement khlainani bagwi badhyo wngnai. Ei kok chwng kendriyo sorkarno sai khai phaijak takhuk tei bukhuk chwng. Je karone jottono prostuti tongdi. Tini 4 tarik November 2025, ang bar bar saka, obo sudu IPFT ni bagwi historical ya, sara Tiprasani itihas wngnai. Tinini simino chwng chini boro dhoroner Tipraland movement suru khlainani bagwi sara Tripura rajyo o tini hajar hajar chini IPFT o jogdan bo ri tongo. Jara IPFT ni agini je leader rok borok taisa kiphilwi phai tongo. Obo hai kheno ang Bisramganj area, Takarjala, Pekuarjala, Kathalia Mirza o je tongnai rok, norokni protibha ang koinai, bishes kore chini IPFT agi khlai thangnai je neta rok, norok tai waisa IPFT o kiphilwi phaidi. Je kunu manwi ni kaisa jora tongo, jora ni ulo phaiwi mai bornani bo jora tongo, a jora o mai borna rwngmaya khe mai thaiya. Nini join bo sothik jora o join rinani tabuk time. O time ni pore nwng join riwi kunu samung wngla takhuk tei bukhuk chong. Joto hamjaknai CPM, Congress, Motha, BJP hwnwi je khai tongnai rok, jara Tipraland hamjaknai, borok bini nini bwkha bai jodi hamjak kha khe o movement no norok phai sok bai de, chwng norokno jur jobordosti khaiglak khe bono oro join khlainani bagwi. Kintu chini IPFT je tongnai rok, jara lama korowi chokranto kwlaiwi tai kubuni dolo sogwikha, achugwi tongbaikha, norok tabuk le kiphilnani jora wngkha, ulo jora paibaiwi norokni phaimani kunu samung wngya wngnai. Boni bagwi tinini ei pandani bisingtwi ang norokno request khai horo, phaidi, nogo kaisa kiphilwi phaidi. Tamo tamo wngwi koilaikha, abo a neta rok bai koilaikha, a neta rok kwrwikha tamo, abo jottono chokranto kwlaiwi tei kubuni dolo phai sogwikha. Chini oro tabuk clean IPFT, o jaga kono dagi kwrwi, oro chokranto mukto borok rok, norokno chwng chini kha bai yachagwi naharnai takhuk tei bukhuk chong. O request narwgwino tinini o panda ani je kisisa kokno pairi rikha, jottono kisa bachadi takhuk tei bukhuk chong, jottono kisa.